우무도 가똥만. Tháp là cái pura bay linh số cả mò sắc cái kia nhá cái. Bà tin tin đã xả tin là nè tóc gì hot thì ạ. Yang này yang kia. Hello friends song. Mo jaga no norok tabok. O asta area no norok nukna. Omo joto norok কয়েকদিন ya. কয়েক মাস ni pore o jaga mai kwbang ma kaijak nungnai. Mo wngkha kaisa robot kaijaknai jaga sokjak. O jaga o norok কয়েক মাস ni bisingo mai kaijak nungnai te ayango mai thaima jorao huk chinti prasarok kaisa siri sitin jimino huk khai chawi phelema tongo. Hingke amoni raida no tui no oro kaisa huk khainani thang tongo. Mai thaiye huk ni je manthokmani nini thaisomu dorom pai moso huk ni mai mwkhwtwng thaikwtwng jotono hukono nugui manai. Mo huk kaisa birat kotor khe khaijaknai oro. Hingke norok no ang toyawi norok ani channel bai kwrwng tongkha hingke oro mo ni condition tabuk amtwui wng tongphano sesdigi mai oro o kai akoui mai raoui hukni mwkhwtwng thaikwtwng jotono manui phunukbai achak phunukto norok update manui tongna muchungkhai kwrwngui tongli o channel o norok nugnai oro aswk no hambai. Hello, huk rugo huk. Ay, goni khablai thakane re. Apa. Oke, kelai. Goni khablawuk. Password password. Sakan naik yang cara sih. Tang kok sekali ya. Pun kita mau tempel lah. Pun kita no tang ini apa? Kali nahan beli ya. Siapa kayak sama tuh.